FOLKTALE MANIPUR bu tabiriba khwai pumnamakpu ehanba maktada ehakni koknono khurumjuri. Channel asida nungairaba phungga wari macha paurongna chingba kaya ama puzarake. Amadi mayamna nusibiduna channel asibu like, subscribe amadi share tawbasu kawbidanaba haizari. Ngasi puduna laksariba wari asigi mamingna Mina uchek langmei onba. Thaina mamangaida lalonba nupa amagi amata poksabi machanupi nongdanu kaubi ama leiramboire. Nongdanu na piklingida mama leikhidre. Aduna mapana atombi ama thiduna imung manung pananaba hotnarami. Nongdanu na piklingidadi mama atombi na mabu luna chana tawki. Khara sauraklaba matamdadi apopa macha natte haibagi wakhalonda thawoina tawbiraktre. Mapana machanupibu luna chana tawbo ubada kalak yengthibagi wakhal ama mama tombigi thamoida kanna phawra boire. Aduna mapa leitaba matamda thina chaiduna akal bathabak mayam ama suhan boire. Macha laisabi asibu imung manungi kolik wairam sengba sakthong boksu tawbada ngaiha phawba sanghande. Aduga mana leikai koiduna miwa ngangnagani. Hanjilla aga machanupigi asoiba thiduna ngangani chaigani. Nong madi lasing kapol ama puthokduna machanupi na lasing kapada nungsit silakpa tanja thokduna lasing ado khara chaithok boire. Mama atombina chairani nganglani haiduna tasin khumjalinge mama ado chenthorokduna masamado laktana chinglaga pangphuda phubire do. Nongdanuna ima nungsit silakpagi tawbani aisu khunjaridana haibadegi mamana hai nangbu nathibong pandro nungsit sitli haiba khangdro ngama oktabigi macha Nuksit mayramda lasing kapi. Hai na thina jaibira boire. Nongdanuna. Oh, ayhak taki nongga khrabi imabu oktabi haidana jaikhre dako. Khanduna mamitta mapitana khangduna lenki boire. Nomadi mama tombina chak thonglaga mapa macha makhoi hom chakluk amamamda phamlaga chamina boire. Asum charakpada nongdanu hawgalaga machin tengba thokre. Karigino haina mapani yengbada masada haplamlibe ensang adudi chaba yadaba oiramle. Haibong asubada ising heijallaga yensang chaduna haplamle. Madu obada nongdanugi mapana magi nupi atombida chairak poire. Ai nupi karino nangna tawribase amatta yaujaba isa asida haibong asubabu yensang chaduna bijaba honabra nang matoinara wa ase tabada pairaki loksing leibi mama to na haire. Hema, onthokpa haibaduni. Hidak semnaba tingbado hobi tawbadagi onakredana. Magi nupigi machatla khangladuna mapana haiboire. Isas, marai bakthirabi mama nongna kaina khraba angangni. Mangonda tathi tawoina tawraga nangi kari kanai. Matungda adugumba lijat sajat ado amu hana chatkano khanglabra. Asi hairaga mana chaba ahobi ensang ado tangkai ama hapiduna machanupibu pijaboire. Adubu jairingida khara hek phai. Mapana yumda leitaba matamdadi mama tombina machanupi otpase haininga hek leitaba makhai oli. Aduna nongdanuna mama tombigi makhada yumduda lelakpase nongma numit amata noksaba phangkhidrabani. Nongma numit amadi leikaigi mamanabi mayam ama laktuna chak chanaba yaunanaba haurari. Adubu mama tombigi mawong khanglaba nongdanuna mamanabisingda thayainana hoi ita haiba dudadi mamanabising adunasu ita napi narol aru ehenset chaduna lau hairamlaga mayam chatkre. Mama tombina ngangnakiba wasing ado taraduna sha chalo haujikne chatpa ngambare yengki haiba kari chage haidana hede herau karino nupi mati khangani haujik haiduna chingduna leira boire. Ngangna kiba numittagi numit marini surakpada chak chanaba numitta mama tombina masagi chak chanaba chatpada sene innaba kolik phirona singba adaw nongdanu khangandana ayuk ngata puraga mapamda chatkre. Nongdanu chak chanaba chatkadaba adaw mama laktabadagi phiron seningai leitaduna tokle. Mama nabisingna hawba lakpadasu phiron seningai leitabagi awaba adaw tamjaduna warobiganu ita hairaga mayam ado thadokre. Mayamna magi phibamadu ubada nungaitraduna fajaraba chakluk ama sembiraga thilaktuna harau chaminaraga mayamadu hankre.
Mama tombina numidang wairo mapamdagi halakpada nongdanuna ima chak thonglora hanglakpada mama na sau lauduna umlakpoire. Oh ibema thoningle nani thoningle naka ainabu nangoda kari haijaba ngamgadage aidi haujisune ipamda chatkani anaba lay ado halakadaba layradi thongura hangjabani aigi thabakpu nangna wabiribro mapagi macha haibase lai mamanaida asomna ngayhak jinda paudana nganglamlaga mamado chatkre numidang wairam mamsilakpa matamni nongdanu mathawai nungaitana atiyada usekna wangna mahum maikay tamna paiba do yengi thamna tamna maning tamna pairiba usek singa do uraga hairak poire korau thakta pairibi ita ha usek langmayo laibak thibi nata aidi charai phisu leijade phaijuk maitha oinaba natu tubum amamamdi thadabiramuba usek singa do nusibiduna matu amamam thadabiram boire nongdanuna usek matu mayam adu khomjilaga phaijuk maitha ama semduna ahing adu lele nonga laga nganta hawalakpada usek langmei sangu ama pairakpada ubada kauduna hairak poire aha usek langmei o aidi palem ima kainarabi charai phije tamlabi nuja laibak thibini taibang khangau naramlaga italakta tillage natu amamamdang thadabiro usek langmei singaduna matu amamam thadabira boire matu mayam ado langna kanna kanna kisallaga masadi yasilli usek masa ani amasu semli mathang ayu anganbada nongdanu uchek olladuna hingkhongi maningda hoba haino masada tongduna mapa halakpa ngaiki boire mama poktabisu mapamda hingdik luraga halakpada nongdanu leiramdaba ubada phanadum nungaire ma leiramdabase khuyatu sitna palage asi haiduna imung manungi thabo ingkhang ado loisinduna leire chak yensang thongnaba matam adwaiduda mapana thongladuna ibema ipagi bema nongdanu ipa laene ipa lae ipa na isagi phaja phajaba likon phiro leirai lao madu tabada mama tombina sokso aha ibungo nachado chen khrabra chong khrabra khangde nacha nupi sangbada aidi thaba ama oire phanadum phare chatkibana hairakpada mapa ado kari mata khumlamdana sumang matonda leplaga kaurakpada machana hinong mathakdagi ipa ibungo namomdi ima poktabigi michaida khangba ngamdri mi oina hingjararoi chegla lamai onduna koine ningtamna paikrage asi hairak poire mapana ipagi bema karigi aduk thamoi kanbage ipa lei lao isagi phije phirol ahal ahal balairak athum ahausu yaurai lao loro lao charo lao mapana khamjaba yakhije nongdanu mambita mapi sinthaduna mapabu bidai tauramlaga masa sagal ani do khaptuna lapna tamna paikri jagla sangulakta tinkri mapana thamoi changna awabana phumbangnaduna machana pairiba maikai adu yengduna lehawi meinungsi khangdaba mahaktudi sadagi su hena toli mina mothwai soklaga kari suna jongdaba mama tombina machana usek langmai onduna paikhiba ado thawai pandabagum kari su khanthaba ngamkhije